The Association of Bachelors wey dey Plateau State branch, dem dey complain say the people, say some of their members wey run comot go marry, wey no gree come back, dem no gree allow their wives to drive dem comot o. Dem no gree drive their wives comot. Wetin dey there be say dem dey see dem dey play, dey enjoy themselves, dey leave dem there as bachelors dey do. People like Gidado wey go marry Nenyit Damulu Inusa, say dem no wan gree comot leave their wives, dey just dey there dey enjoy o. Even as dem follow dem go the wedding, say dem go dey do dem shakara. As Gidado dey cut cake, e come dey do signal for the chairman. Na im the chairman come vex, come pursue the security wey dey guide am. Say the security no take action o. Say that kind thing, say dem go carry that case go court. Then another one again wey dem dey call Sekuk wey go marry Nanka. The Sekuk wey dem dey know am as Aleho, that one wey get one capacity oga wey dem dey call Console, say him ma go marry him own o recently. Say as him go marry him own, say na him own come dey worse. E come dey post am for social media. Say the thing come dey make dem dey dey shame. Say one of their chairman, the mama drive am comot from house. Say small small children dey marry o, e no gree marry. Say im dey beg o, as im dey do, make e no dey post the pictures wey for social media like Facebook, TikTok, Instagram and others. Say the pictures wey im dey post, e na pictures wey dem cut cake and the other pictures wey dem dey use am dey dance. Na im their present chairman wey dey there, in the person of Ayuba Duse, say im come dey cover im face with cap. Now e no dey gree open im eye. Na glass im dey use, so if im no get cap to wear, and im come tint im motor black so that make people no too dey see am. So now the association dey plan say dem go carry am go. The bachelor chair, sorry, the bachelors chairman of the Plateau State branch. Sorry, we go talk am for the next news because this one. Anyway, make I take am. Say the bachelors chairman for the Plateau State branch come get issue this morning as 10 girls come gather for im domot with the engagement rings wey im don give dem. Say im must marry all the three, abi the 10 of dem wey dey there. Na im mama come see dem, she come carry mortar and stick come dey pursue the girls. Say she go use the mortar pound her pikin, share am give dem make dem go chop am. The girls of Plateau State, most especially the ones of Plateau, dey cry o. Say e be like say their prayer no dey reach God side. Say one of their senior man wey dey there in person of Mr. Chicks, Dennis Governor, wey dem dey pray say, wey dem no know say the man go go stay for inside marriage reach this time. Say e be like say their prayer no dey work o. Say dem dey beg Dennis, if im dey pray for im house with im wife wey dey make their house dey dey strong. Say dem dey give am hint o, say make you no too dey pray like that, so that make im go fit come back come dey see dem. As since wey im come comot from their language, come enter im wife language o, say im no dey remember their own language again. Even if dem dey do am signal, im no dey see am. Say their chair lady for there dey send am message, say the man no dey see am reply again o. Say dem dey beg am, say make im dey try see how im go take leave im wife come back. According to our reporter wey im go meet Dennis, na im Dennis say make dem go tell dem say, wetin dem dey call am, this thing wey dem dey give boka, jasman wey im send am, say back to sender. Say im wife and him, they don become one. Say na super glue don catch dem, and if dem go tear am, e go wound dem. Say as dem dey like that, dem dey enjoy their marriage life. Say anyone wey vex, make im go do im own marriage. Say e get one of their senior man wey dem dey call Bomboy, wey dey do welding wey for Angwan Gada. Say Bomboy dey try for their youth o, im dey try dey do well well. Say make dem dey patronize am as the new government come enter o. Dem know say projects go start. Make dem no forget am o, because if na bridge im dey, So the bridge wey im dey pass, the bridge wey im dey work na for Ungwan Goda wey dey Tudun Wada around police officers mess. Say make una go see some kind things wey im dey do. I still remain Daniel Rige James, aka Miro Max. Make una dey follow us as we dey drop our local news on this very station. Thank you very much. Yeah. Tenacious. Check skin.